Дорооболорун күндү доҕоттор! Саха оҕуска олордо да ырыаһыт диэн өс хоһооно баар. Кырдьыга даҕаны оннук биһиги ырыаны сөбүлүүр омукпут. Оннооҕор биһиги президеммит Владимир Путин этэн турардаах сахалар грузиннар курдук ыллыыллар диэн. Ол грузиннарга 2017 сыллаахха тиийэн, аан дойдутааҕы конкурска бастакы миэстэни, онтон быйыл Казань куоракка «Восточная сказка» диэн конкурска кыттан Гран-при бириэмийэни ылан кэлбит саха дьоно таптаан истэр Туймаада вокальнай ансамбля тэриллибитэ 35 сылын бэлиэтиир. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ Туймаада вокальнай ансамбль ыалдьыттыыр. Кинилэри кытта билсиэҕиҥ. Айталина Спиридонова ансамбль солистката. Дорооболорум. Андрей Тарабукин Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, ансамбль солиһа. Нөрүөн Лина Акимова ансамбль солистката, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Күндү Сахам сирин олохтоохторугар эҕэрдэ. Светлана Павловна Иванова ансамбль уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Дорооболорум. Николай Роббек, Саха Республикатын туйгуна ансамбль солиһа. Үрэнэргэ. Саргылана Бугулова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, солистка. Дорооболорум. Уонна Эдуард Баланов, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, ансамбль солиһа. Үтүө күннэн. Эһиги бары сөбүлүүр ырыаһыттаргыт кэлэн олороллор күндү доҕоттор. Онон дьэ биэриибитин интэриэһиргээн көрүҥ, сэргээҥ. Оттон биллэн турар эһиги аан бастаан дьэ бу быйыл Казань куоракка Восточная сказка диэн туох фестивалыгар сылдьан, дьэ онно гран-при ылан кэлбиттэрий диэн дьэ Светлана Павловнаттан ити ыйытыкка эппиттэригэр көрдөһүөҕүм. Биһи министерствотыгар Татарстантан ыҥырыы кэлбит. Бу бастакы международный уровеннаах тюркскай норуоттарын фестивалларыгар эһи эһи регионтан ким кыттан сөбүй диэн. Онно биһигини талбыттар, биһиги министерствобыт. Ханнык омук хиртэн кэлбиттэр, ханнык регионнартан? Тыва, Алтай, Турцияттан, Узбекистантан, Казахстантан, 14 регионтан уонна атын дойдулартан кэлбиттэрэ. Сыл аайы ыытыллар дуу, эбэтэр кини? Аан бастаан буолбут фестиваль улахан үлэнэн, тэрийиинэн ытыллыбыт фестиваль. Уонна дальше хайдах оҥороллорун толкуйдууллар. Ыһыл аайы дуу, икки ыһылга биирдэ дуу диэн аха. Биһи онно кыттан барабыт Казань куоракка международный фестиваль-конкурс «Восточная сказка» диэҥҥэ кытынныбыт. Буолтарбын дьэ барбытым. Уолаттар бэйэлэрэ дире. Уолаттар кэпсээҥ эрэ хайдах кытынныгыт уонна кимнээх кытта кииристигит тиибит туу хайдах тыллаатыгыт Дире Николай баһаалыста. Бастатан туран бу Слапална эпитин курдук наһаа үчүгэйдик Восточный базар диэн фестивальга кытынныбыт. Олус диэн үрдүк таһымнаахтык ааста. Диэххэ наада элбэх баайы кыттааччылары кытта билсэн, билиҥҥээҥҥэ дылы уже билсэбит, билигин интернет ситиминэн билсэммит, билиҥҥээҥҥэ дылы сибээспитин тутабыт, суруйсабыт диэххэ. Восточная сказка конкурс туһунан кэпсиир буоллаххына, манна эмиэ Россия регионнарыттан уонна тас дойдуларыттан кыттааччылар бааллара. Бу уопсайынан үҥкүү хас даҕаны туоҕунан арахсар этэ. Бөлөх жанрдарынан. Үҥкүү диэн баар этэ, сольное исполнительство уонна ансамблевай ырыа диэн холобур. Вот биһи буоллаҕына гран-притын ылан кэллибит. Наһаа үчүгэй Дьэ, гран-прины ыларгытар хайдах билэннэммикит Эдуард? Олус интэриэһинэй. Атын дойдуга тахсар уопсанан интэриэһинэй. Киһи хаҥаны билэр, хаҥа дьону кытта көрсөбүт. Дагестантан кытары бука бары бэйэбит курдук дьүһүннээхтэр. Бары бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэллэр. Киһи ону ис сүрэҕиттэн бэлиэтии көрөр. Уонна хас биирдии ба тыл этээһиннэрэ буоллун, выступлениелара буоллун, татаардар эмиэ бэйэлэрин тылларынан бастаан хаҥараллар. Онтон уопсай эппиттэрин ньуучалыы үчүгэй баайдык бөрүбэттэн биэрэллэр. Бу курдук диэн. Аны буоллаҕына бу киһи бэлиэтии көрбүтэ биирэ диэн ити өр иһиттэххэ туох туһунан кэпсэтэллэрин киһи хабаҕалаан билэр эбит. Түүр комуктар кинилэр. Түүр буоланнар диэ. Кинилэр биһигиттэр эмиэ кэлэн ыйыталлар бу эһэ тылгыт биһиэхэ маарыннаһар дуһуох тубаатын омуктар кытта көрсөргө нэн үчүгэй буоллаҕа дии. Ол иһин үчүгэй баайдык бэйэ-бэйэтин истиһэн ити туһунан кэпсии тураҕын дуо диэн ыйыттаххына хэп дииллэр. Ол аата кирдик киһи өйдөһөр курдук буолар. Ити биирэ. Онтон фестиваль бэйэтэ хас биирдии Ол кэлбит омук бэйэтин культуратын билиһиннэрдэҕэ. Бэйэтин культураларын көрдөрдүлэр. Уонна культурабыт кыратык баары силбэһэр оҕус. Бары кирдик аттардаахпыт, бары аттарбытынан киэн туттабыт, бары хомустаахтар эбит, хомустарынан көрдөрдөнө. Бу саха эриттэн биһиги эмиэ бу Туймаадан ансаамбыл сахатынан эмиэ киэн туттар буоллахпыт дии. Ол иһин биир биир ырыабыт саха ата диэн. Ол матыыба тыаһаан киирэн барда даҕаны тэбис тэҥҥэ үҥкүлэһэ алар. Курутун атынан айанныыр омук буоллахтара. Эмиэ көс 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 омуктар буоллаҕа. Бэйэбит курдук ол иһин чугастык ылыналлар. Тэннэ гынаммыт бу үчүгэй баайдык билсиһэн, үчүгэй баайдык араас культураны көрдөрөннөр уонна маҥнайгы фестиваллара буолан бэйэлэрэ да долгуйаннар ыыттылар. Уонна бу эмиэ туох курдук баары боруобалаан көрүөххэ диэн оҥордохторо дьэ аныскыа маннык оҥоруохпут сөп диэн анкета толотторбуттара тугу эбиэ тигитий тугу көҕүрүтүө тигитий диэн уонна ыыталларыгар үс тылынан барда татаардыы нуучалыы уонна английскайдыы Онно Казань куораттан наһаа үөрэн кэллибит. Тыһынча историялаах куорат буолла да. Онон Кремльлэргэ сырыттыбыт киһи онтон ылара элбэх, ылара үгүс диэн. Онтон ыларыҥ, билэриҥ дьэ ол курдук Андрей бу ансамблга сылдьан чахчы даҕаны эн отто иһин балай да лаабы кии буоллаҕын дии. Эн холобура туох санаалаах кэллиҥ ити кыайан хотон? Бастатан турантан киһи инник улахан фестивальга кыттарыттан олох ити Эдуард эптиэр дылы киһи оҕо көрөрүбүт. Таҥас ырыа упсайын тэрээһин игин олоҕор күүрэбин барар. Киһи оҕо көрөр. Куораттара эҥин диэн олох олох кырыһыыбай. Этиҥҥэ үчүгэйдик кытынныбыт диэн аатым. Бэйэҕитин киэн туттуна санаатыгыт. Санаам. Дьэ, кырдьык даҕанатан гран-прини ити курдук хайдыылаах дойдуга тиийэн ылар диэн. Бу мээнэ буолбатах буолбат да күндү көрөөччүлэр кырдьык даҕаны эһиги ааккытыттан Туймаада вокальнай ансамблы эҕэрдэлиэҕиҥ уонна бу манна эһиги даҕаны олус үөрэ истэ олорор буолуохтааххыт кинилэр кэпсээннэрин. Дьэ, билигин биһиги бу историяҕа төннүөххэйиҥ. Ол курдук Туймаада ансамбль хайдах хаҕаламмытай? Павловна, эн тоҕо бу ансамбль тэрийэргэ санаммыккыный? Лина Сардана Степанова харгы биһи он аҕайах кыргыттар училище бастакы курсугар хаҥа үөрэнэ киирбит кыргыттар Сарыал ансамбльга ыҥырбытым. Сарыал ансамбльга үҥкүү ансамблы дьигинэн уруккаттан тэриллибит дьон билэр таптыыр ансамбла. Ону вокальнай группа биһи кинилэр таҥналларыгар быыһыгар киирэр курдук этибит. Онтон була биир били защита народного звания диэн буолар дии. Хасар сыл буола буола. Да, коллектив онно. Онно кыттан бараммыт арай комиссия тоҕо эрэ чорботон именно бу вокальный ансамбль үлэтин Үчүгэйин олус үчүгэйдик ыллаата диэн. Онтон биһи 1987 ыллаахха бу сарылартан туспа бараммыт бэйэбит вокальный ансамбль буолуоххайын диэн санаатыбыт. Өссө били самоитина артисткалары хаалларан, өссө училищеттан оҕолору ылан, уонна бу талааннаах самоительнай ырыһыттары Лена Петровна Кремясованы, Соболева Машаны ыламмыт дьэ ансамбль икки сылынан уже репертуар оҥорон, гастроллаан, таҥас тиктэн, 1997 сыллаах балтараа сыл буолан баран театр оперы балета улахан концерт оҥордубут. Босика Василий Афанасьевич Лохана первый зам, замминистр культуры, де биһини свадьбаны баһын бар куйаары диэн оны кэннинэн киллэрэн таҥас ылан таҥас ылларан Луч театрыгар тиктэрэн онтон онтон ол же баҕаһынтан туфля ылан биһиги таҥнан кырдьык артистар курдук Ханаммыппыт бэйэтэ. Дьыкыдьаһан бастаан ким кэлбитэ? Мин өйдүүрбүнэн Лина уонна Саргы кэлбиккит. Вот Лина, те хайдах кэлбиккинэн? Истибитиҥ Туймаада туһунан э ансамбль тэриллэн эрэл диэн иттаан дии. Музыкальный училищеҕа туттарса кэлбиппит, Слава Павловна миигин үөрэх халбыта. Ежовско хоровой отделение кини онно преподтыыр. Аны киниэхэ үөрэнэ кэлбитим. Ол онно сылдьан бу Сарыалга Сарыал ансамбль бөлөҕөр кини бу туох буолла дии халайааччы ол ону миин ыллаа дии туох ону Клара Сетанфонтова им баар этэ билиҥҥэ диэри ити Сайсар ансамбльга ыллыыр наһаа үчүгэйдик ыллыыр Альбина Ружина им диэн бааллар этэ Татьяна ону Сарыал эрдэҕинээҕи хаартыскабытын өйдүүбүн һэ үнүрүүн эмиэ миэхэ биир Тамара диэн туох бииргэ ыллаабыт кыыһым ыыттара хаартыска ыытта кини ол хаартыска баар эбит наһаа үчүгэй саныыр эбит уонна миэхэ хоруйда ватсапка Бу маннык турабыт тиийэн өйдүүгүн 33 сыл анараа өттүгэр бииргэ ансамбльга ыллаабыппын. Эн миигин өйдүүгүн дуо диэн туох миэхэ суруйда. Арай тиийэн кэллим. Аха, арай сурук тиийэн кэллим миэхэ. Наһаа аны кинини өйдөөтүм, сразу хаартыскабын ханаатым, аны бутураҕын диэн тайдым. Тамара диэн. Наһаа үчүгэй. Онно ол кини баар, Саргылана баар, Саргылана Кобякова диэн баар, Сардаана Степанова баар. Паркаҕа били туох сахалыы маннык улахан бай маннык тыллаах дьахха туох уһун ырбаахлаахпын маннык улахан бай маннык сахалыы парчевай этэ. Ону сорорбутун айдыы маннык сорохторго ыһыран иһин тураллар атаа иһин курдук эрэйдээхтэр иһин. Аха, аха, олох уон аҕыстаах оҕолор буоллахпыт дьэ. Уон тоҕустаах Ондук саралга олонтон хаҕаламмыта биһи биһи таҕаланнаа дии. Сөп дьон тахатах туймада бу буол Ол хартысканы өйдүүбүн биһиги буоллаан суохтарга выступайдыбыт. Ыҥырда ыҥыраллар, чо биһи үөрэбит аҕай ыһыахтарга, игин туохха паркка билингин ити туймаада буолан турар булла ди. Онно буолан ол сарыаллар биэрбит платьяларын кеттибит. Парчевай, олох ханаабытыр наһаа үчүгэйбит. Ону буолана миэхэ уһун эбит. Ону ону өйдөөбөппүт уһун ара туох платьялаахпыт зато парча. Ону буолна харска түһэр хатыр Павловна биһигини маннык фотограф фотограф билигин курдук ыллыҥ да түспэккин буола фотограф специально кэлбиттэн хаба тардан ылан дьонно тура оҕустубут ону дьоннор аахаллар да аахаллар Бүппэттэр, ону мин кыырдым туохтаах. Ол харчыгым оннук хаалбыта баар. Ол Толлойон да турар. Толлойон баран турар. Кыыран баран турар. Платьем уккуһун Оччолорго биһи оҕолорбут бололох. Уон аҕыстаах, он он тоҕустаах оҕолорбут билиһэн атах оҕолор иппит, онно улахан баа курдуһаннар иппит. Ону Ситапална наһаа эдэр. Биһигини буоллаҕына оҕолорун курдук илдьэ сылдьар. Студеннар улахана аһата аһата нимбэ булум диэбит Светлана миин буһар буһар аҕалар дигин этэ. Весна Павловна хайдахан Туймаада диэн ааты биэрэргэ санаммыккыный бу олох туспа Туймаада диэн ансамбл буолуохтаах диэн. Концертка ыҥырдылар арай биһигини. Ону музыкальный училищеҕа тип Ярославского вахта таһар турабыт биһиги эн бааргы, ону эридил ол телефон эмиэ ол вахтаҕара баар. Ону Светопавловна ыҥырдахтара ди вахтердар, ону Светопавловна кэллэ, ону биһини биһини тоҕо баар болан хаалдыбытчы. Биһини ыҥырдылар телефоҥҥа. Акыт ким диэний? диэн. Ону бу биһи сарыл сарылтан уже бардахпыт барабыт диэн быһаарына сылдьабыт быһылаах. Туспа ансамбль тэрийиэххэ наада Ону буолан ким диэбитий, ким диэбитий? Ким эрэ туймаада диэтин. Уже маҕаһын курдук дии. Маҕаһыннар диэн билэбит. Бу Далина, бу Хочо иннин билбэппит буоллаҕа дии. Онтон хайдар чэ туймаада болдун диэн биппити быһылаах Туймаада диэн Туймаада болдун. Оттон дьигинэн Туймаада Далинаҕа бу Саха сирин араас улуустарыттан мустубут оҕолор бииргэ түмсэн ыллыыллар диэн хөп буоллаҕа дии. Оннук курдук таба тайаммыт эппит диэн Оннук батта билигин дьэһиги бу Туймаада улуу Туймаада хочотун оттон араас дойдуларга ити Казаньга баран кэллэххит диоло. Үгүс дойдуларга сылдьан ансаамбыл саха ырыатын киэҥник тарҕатта. Туймаада үрдүк ситиһиилэригэр өр сылларга бииргэ алтыспыт коллега бар. Билигин ансаамбыл салайааччытынан үлэлии сылдьар Светлана Матвеевна Педигинаҕа барҕа махтал тыллары аныыбын. Театрдар улахан сценаларыгар туруоруллубут ансаамбыл премьераларыгар, үгүс тэрээһин боппуруостарыгар Светлана Матвеевна бииргэ сылдьан, элбэх сыратын биэрэн, өйүнэн-санаатынан, ис сүрэҕиттэн кыһаллан үлэлээн коллектив ытыктабылын ылыан ылла. Ансамблга кэлэн ыллаан, саҕалаан баран бу Туймаада буолан баран дьэ аан бастаан ханна барааччыбыккытый? Биһиги аан бастакы ситиһиибит улахан этэ. Бүтүн Союзтааҕы «Голоса России» диэн телерадиоконкурс Смоленскайга ыытыллыбыт конкурска биһиги дипломан буолбуппут бараммыт. Наһаа үчүгэй кыттыбыппыт, оччолорго баянынан ыллыбыт уонна доҕуһуолу суох ыллыбыт. Светлана Павловна туох тупсаран оҥоро охсор ырыаларбытын түргэн баайтык. Онон бараммыт «Во поле туман» диэн нуучча народнай ырыатын ыллаатыбыт. Уонна Дьэрэҥкэйэ кэрэтин диэн оо уйдар уйдар итини лааппыт быһалаата дии ол кэннэ ол эһээ дьэгэ дьэгэ онно мин өссө дүҥүргэ өнньүбүн арба даҕаны дүҥүрдээх һээ дьэгэ дьэгэ сээгэртэһэйим онтон була аны размера уларыйар ырыа игин дьэ ону барытын тусуһан дьэ туохтан ритм бөҕөбүн ол дүҥүргэ ньооппун наһаа өйдүүбүн. Туох уонна хаамай араһа вокалистары мин ыллыыбын дии ансамблга. Ол ырыаҕа аан бастакы вокалистаабытым онно буолуо дии саныыбын. Ол Вополе туман диэҥҥэ били үөһэ бу ырыаны үрдүнэн үөһэ ыллааччы. Уонна ол уйдара диэҥҥэ мин наһаа дьиибин. Тардан баран турабын наһаа диэн. Ити уйдараны ханаатахпына буллаана туох ити конкурс кэнниттэн биһигини бу кыайыылаахтар гала-концертарыгар Москваҕа ыҥырбыттара. Дом Союз, колонный зал Дома Союзов гала-концертка баран кытынныбыт. Араас коллективтар быстарыгар араас туох наһаа элбэҕи өйдүүбүн. Наһаа кыраһыбай зал барыта люстра, барыта колонна залы наһаа өйдүүбүн. Онно те уйдараны ыллыы турарбын наһаа өйдүүбүн. Аны баянынан антыбайбыт наһаа үчүгэй. Онно ол профессионаллар конкурстар деп Павловна. Кимнээх кыттыбыттар ол конкурска? Кыдьык өрүллээбит коллективтар биир коллектив өйдүүбүн. Там туох диэн ба ограничение времени. 5 минут. Ол коллектив наһаа үчүгэй постановка оҥорбут ити жырыана. Вополи туман диэн тыс бары оҥоруктаахтар, ыллыахтаахтар. Оны кинилэр ол ырыаҕа эбэн постановка туох сыалай мини-спектакль оҥорбуттар. Оны кинилэр уһулан бистилэр. Наһаа үчүгэй ыллаабыттар дьигинэн. Вот да. Надежда Крыгина. Крыгина диэн олох народный артистка. Онно Зыкина игин жюрига олорбуттара. Жюрига буллаҕына Ольга Воронец. Ольга Воронец олорбута. Ити олох профессиональный артистар кыттыбыт жюрига олорбуттара. Уонна ону барытын оттон урукку бүтүн союзтааҕы телевидение көрдөрбүт. Ити конкурс тугун финалын. Ону туох бу хака иһин олохтоохтор эмиэ түүн көрбүттэр этэ. Хайа бу өйдүүбүн Елена Степановна Миронова бу биллэр журналист, телевидение биллэр журналиара көрбүтэ. Туймаадалар центральный каналы холбообута арый туймаадалар тураллар үһү. Саха кыргыттара наһаа үчүгэй таҥастаахтар, наһаа кыраһыабайдар. Уонна дьэ уйдара дайдара ылды аҕай тураллар үһү диэн кэпсээбитин наһаа өйдүүбүн. Сапална, онтон бу «Голоса России»-тан дьэ билэн киирэн бар ансамбль билэн киирэн барбыта дии. Оннук аха, онтон 1990 сыллаахха бу конкурс иккис иккиһин ыытылларыгар биһини как почетный гостей ыҥырдылар. Ону барарбытыгар хаччыны проезд бэйэ булуохтаах буоллах. Туйман Дайманнарга тиийдим. Ону ровно Смоленск куоракка, Москваҕа, Киевка, Винницаҕа хаха оҕолоро онно ювелирный заводтарга үөрэнэ сылдьаллар. Ол иһин онно хибээстэн биһиэхэ проездпытын биэрдэ уонна ол оҕолорго баран саха ырыатын иһитинэрэн дойдуларын ахталларын таһаарар гына ыалдьытаан диэтэ. Ол иһин биһи Смоленск куорат кэнниттэн Винница, Киев, Москва, Санкт-Петербург ырыттыбыт. Улахан айан этэ. Онтон халгы өссө итини Япония баран кэлбит. 1993 сылга күһүҥҥэттэн уже государственный статус ылбыппыт. Через год Япония барбыт. А, то государственный ансамбль буоларын хайдах этиспиккин Павловна? Уонна тоҕо эн бу ансамбль хайан да государственный буолуохтааҕай диэн санаа кэлбиккин? Оҕолорум, кыргыттарым училищены бүтэрэн уже распределениены барыхтаахтар буолна манна. Оройуоннарынан иһэ. Ону репертуарбын тутаарыбын, сүрүн составын система сохранения бирге сылдьаллар хитээри диэн. Репертуар оҥорор диэн ыарахан була өр репетицияттан хаста ыһыынан оҥоһуллар буоллаа дии. Ону бардахтар хаҥа оҕолортон эмиэ хаҥаттан оҥоруохха наада диэн. Ол иһин 92 сыллаахха өссө при дворец культуры имени Кулаковского диэн буолаҕана. Онно үлэ киллэрбитим. Онтон 92 сылга театр оперы балет концертный бюро диэн тэрийбиттэр специально биһигини ылаары. Василий Афанасьевич. Василий Афанасьевич, аха. Онно биһи махталбыт өрүү улахан. Онно биир сыл үлэлээн бараммыт специальная программа бэлэмнээбиппит. Улахан жюри тэриллибитэ. Оттон биһи государственный статусларбытыгар улахан концерт тэрийбиппит. Программаны специально оҥорон нууччалыы, омуктуу, сахалыы. Ол кэнниттэн ол комиссия биһини түмүгүнэн миссия культуры государственный буолар. Оттон прошение бердээр правительствоҕа. Правительство оллааны биһиэхэ ол статуһу биэрэр. Дьэ, кырдьык, оччолорго бу Туймаада ансаамбыл курдук хайдах эрэ наһаа элбэх куолаһан арахсан ыллыыр холобура коллектив суох этэ буоллаҕа дии уонна бу наһаа сонун. сүүрээн этэ уонна дьэ республикаҕа бары улуустарга хайдар ансамблар тэриллэн киирэн барбыттара дии. Ону Туймаада олох аан бастакы хараҥаччы буолар дьэ бу кырдьык даҕаны олус кэрэ кыргыттар олус кэрэ куолаһынан уонна араас куолаһынан ыллыыр бу холобура туох ансамбль бастакы хараҥаччылара биллэн турар Туймаадалар буоллахтара диэн. Япония хас куоратыгар хырыттыбыт этэй? Дьэрэ, ону өйдөөн Так, Токио, Саппара, Хакодате, Нигата, Асахигава, Мураяма. Хетте коркай. Дьэ, хайдах онно сылдьыбыккытай, Лина? Японияҕа биһигини бастатан туран Тецуо Терада диэн журналист киһи ыҥырбыта. Мана саха иһигэр кини кэлэ сылдьан биһи ырыабытын истэн, сөбүлээн Японияҕа ыҥырабын диэн. Икки сыл иннинэ ол. Икки сылы быһа бэлэмнээбитэ кини биһи гастролбутун. Кинилэргэ оннук оҥоһуллар эбит. Все заранее делается диэн то основательно заранее барыта. Эбит. Ол булана туох чэрчитинэн дьэ бу бырааттыы Мураяма ону Дьокуускай куорат бу доҕордуу сыһыаннарын чэрчитинэн буолбута. Бу Дни культуры Якутии диэн. Городе Мураяма. Наһаа үчүгэй сылдьыбыппыт. Биһиги аҕыс буолан барбыппыт, аҕыс кыыс буолан барбыппыт. Онно бу Лена Петровна барсыбыта, Японияҕа бииһини кытта бииргэ сылдьыбыта, Мария Соболева сылдьыбыта. Онно основной состав анна Рудана Харитонова, Анастасия Пинигина, Надежда Яковлева, Сардана Степанова, Саргылана Бугулова мин буолан сылдьыбыт. Наһаа сылдьыбыт. Петр Корнилов. Музыкаммыт Петр Корнилов бассыбыта. Музыканынан кини өссө икки отделениелаах концертпыт. Бастакыта бу туох норуот ырыаларынан бу эмиэ театрализованный дьүһүйүү этэ. Онно биһи хатыҥнардаах, өссө туох таппараахтаах барбыппытын наһайдыыбын. Сыанабытын киэргэтэ сэргэлээх этибит. Өссө ону барытын соһон бу алыс соһон барбыт. Диэххэ уонна иккис отделениебытыгар бу Петр Корнилов наһаа үчүгэй кини пианист этэ оонньуур рояльга. Ону тыыннаахтыы эмиэ тыыннаах доҕуһуоллаах уонна фонограмма доҕуһуоллаах биһи онно концертаабыппыт. Японияҕа барыта бу Тецуо Терада наһаа үчүгэйдик тэрийбитэ. Кини тэрээһининэн буоллаҕа дии. Гостиница олох олус үчүгэй уровенна гостиницалар бүтэбит. Туох наһаа үчүгэй аһаталлар барыта ресторанынан кэрийэ сылдьан аһаатыбыт диэбиккэ дылы. Аны хас биирдии концерпыт кэнниттэн аны бу туохтар буолаллар. Туох этэ? Көрсүһүүлэр, Көрсүһүүлэр буолаллар. Билсиһиилэр. Японецтар наһаа үчүгэй бэйэм курдук эмиэ сдержанный баайлар. Олох маннык Япония ырбайан бара кэлбит Японияттан уопсайынан диэн. Монотон ходьуйа буола сылдьан кэлбит диэххэ. Туох ырыаларбытын наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Чорботон тиэх баҕарам Көлүкэчэм диэн народный бу ырыаны толоруубутун кинилэр бу ырыанан биһи эмтэнэбит диэн. Өссө туохтаабыт эппиттэрэ биһиэхэ. Яблоневай саакка сылдьыбыппытын наһаа өйдүүбүн. Өйдүүгүн. Наһаа улахан яблокалары онно мастан туураны ылбыппын наһаа өйдүүбүн. Утуйдаана кирилиэскэ тахсан турарын өйдүүбүн, онно яблоко тууран турар. Онно ол бай баттахтаа этэ. Ол батта онно хаартыската бар. Японияҕа сылдьан биһи наһаа элбэх хаартыскаҕа түспүппүт. Ол хаартыскалар бааллар билигин да. Наһаа үчүгэй ону манна аҕалан бэчээттэппиппит быһыла. Ол хаҕана биһи 94 сыллаах хаалдьыппыт дии. Манна туох да суох кэмэ биһиэхэ. Дьэ бары Ону-маны барытын атыластыбыт. Бу туох телевизор, магнитофон, өссө тугар видеокамера гына өссө ылбыппыт. Баттах филигэр тиийэ Баттах филигэр тиийэ. Мин гитара билбэппит буоллаа дии. Мин гитара тыласпытым. Ол гитарам билиҥҥэ диэри баар. Миэхэ саамай олох бу доҕорум гитарам. Талабыра. Наһаа үчүгэй Ямаха диэн. Ол онно гастролга сылдьан, ол гастролга киирбит хаччынан гонорарынан Бастакы гонорарбытын онно Ол сылдьарбытын Лена Петровна эн наһаа үчүгэй устан передача оҥорбутун дии. Туох диэнде 17 күн атын планетаҕа диэн биири оҥорбутум. Ону бу ыллыы сылдьан өссө бу устар ыарахаттардаах этэ гынан баран кырдьык даҕаны наһаа интэриэһинэй биири буолбута кырдьык биһигини наһаа бу Япония дойдута олох сөхпүттэрэ бу сахалар хайдах курдук ыллыыллар эбиттэрий диэн. Онтон биллэн туран наһаа уларыйан кэллэххит вот Саргылана эн холобура Японияттан туох санаах кэлбиккин? Наһаа үөрэн-көтөн биһи аан бастаан тас дойдуга тахсабыт. Аан бастаан Япония барабыт. Инник улахан сайдыылаах аннык туох дойдуга тиийдэхпит дии. Уонна соһуйдахпыт дии Япония баран бараммыт. Уай, ичкиэс ыраастарын. Үчүгэй диэн үөрбүтүм бары кыра уҥуохтаахтар. Бары кыра уҥуохтаахтар биһи курдуктар. Машалаах Лена уҥуохтарынан уһуттар, но время Машалаах Лена наһаа сөбүлүүллэр оло уҥуохтарын улахан буолан биһиэхэ улаханнык Оннук этэ баста. О, Мария, инди Кини туран кэлэ. Тугунан концерттыырбытыгар Степаны биһиэхэ дежурдуур этинди. Сына тахса. Оны илигин өлөрбүтүн ди. Барахпыт иннинэ ким Террасан нотыппыта японскай ырыаны үөрэтин диэн. Ракушка диэн үөрэппит. А, ракушка. Наһаа ханаркабылла, арахсыы туоннан ырыа. Онно дежурдар Тохпун предприятие таһаарбытым. Барыам инньэнэ. Ол хатаан таннабаккабын дьоннор тахандар эрэллэр. Онно тиийэн баран маннык таһаардылар, манна эргитэллэр. Мурайаба куоракка. Аны туох диэн кыргыттар кэлэн этэллэр. Бу үөрэрбиттэн манна бычыгмыт нар биэрэ дьабылаппыт. Естественно, үөрөптөр наһаа үчүгэй барыта. Көрсөллөрө, условиябыт, аны дьонно бары үөрэ сылдьаллар. Ол поклоннубут таһынан наар үөрэбит, ону мандыкпыт бычыҥмыт ырыйда, хандаалын геритенар, хиреби бычыҥа ырыйда диэн. Уонна туох эбит, традицион наһаа улахан тэрийинэн. Ол концердир эрэ буолбакка, концерт диэн мин өссө туох ааҕабын. Вступительнай били инструменнарбыт туһунан кэпсиибин, ырыалар ис хоһоонун кэпсиибин. Дьоннор японецтар биһи ырыаҕыт биһи биһи туохпутар наһаа майгынныыр дииллэр. Интонацияны тугу эрэ майгынныыр диэн. Оны кыргыттар кыргыттар буолахтар диэн оһаан бары эдэр красавица кыргыттар ол быһыар мин эмиэ красавица буолаатыһыыр буоллаҕым дии. Тэрээһин саан наһаа интэриэһинэй ис киирбэх аны төрөппүттэр туохха үлэлээбиттэр дии консульствоҕа. Ол иһин балтынаан Москва олороннор тылын даачы үөрөппүттэр. Онон биһи наһаа доҕордоһоммут ол кэнниттэн Асакикава куоратта мужской состав кэлбитэ куоракка. Оны биһи ааппытын ылбыттар, Туймаат диэн ааттаммыттар. Башаҕы да билсэбит, хуруйсабыт, икки сыллааҕыта бара сылдьыбытым Японияҕа Трансангыта көрсөн, эмиэ Токио куорат күрэйдээн, башаҕы да туохпутун бүтэрбэт. Оннук ити курдук хүрдээх Япония норуотугар уонна бу Япония бир чулуу киһитигэр Тарада Сан диэн бу Асахи хаһыат тус корреспондентыгар олох бу ансамбль кырдьык улахан махталлаах. Онон бу бүгүн кэпсээн кырдьык даҕаны олох наһаа тоҕостоох диэханыыбын бу ансамбль 35 сылыгар халгыы десята павловна хайдыыттан биллэн турар олох турбакка эрэ 94 сыллаах олох ити 30 сылынан пир буоллаҕа. Онто халгыы хайдах дьэ хайдан киирэн барбыккытый бу уолаттар тиийэ кэлбиттэр ди. Уолаттар 1999 сыллаахха уһаана Гаврил Николаев училищеҕа музыкальный үөрэнэ сылдьар. Онно мин биһи уһаана концерт баа турарабыт, концерттары хорохтор театрализованнай. Оны хас сыр аайы Саха театртан драма артистарын ыҥырабыт. Оһаан Дмитрий Михайлов, Андрей Стручков, өлбөх артистары. Ол таһынан театр оперы балета ыҥырабыт билин күүдүрбүтүгэр. Онно була мин хайдара ханаатым не хватает своих диэн Оны вообще мен уолтар ансамбльдер бэйэм наһаа сөбүлэритим. Уолтар Костар. Онон буоллаҕына туруорсаммын түөрт единица ылбытым эбии. Оһан менах бербеттер буоллаҕа дии. От единицаҕа буолла бэйэм кэнники бу бастакы состав Ганяны кытта үс самоединение соҕус уолтар этилэр. От икки составка выпускники колледжа культуры Семенов Михаил, Василий Еремеев кэлбиттэрэ. Онтон өссө хаамай профессиональный состав диэбиккэ дылы Александр Рушницкай, Серафим Ксенофонтов, Илья Николаев, онтон чуть хойутаан бу Эдуард Баланов. Ол составына биһиги Надежда Бабкина «Русская песня» ансамбль народная артистка России халайытынан тэриллибит фестиваль-марафон диэҥҥэ кыттан кыргыттар уолаттар Россия фестиваль дии? Голоса России диэн кыргыттар уолаттар уочаратынан Хүсэ таха куоркарыта Россияҕа 16 региоҥҥа айан дайан этэ. Кытыычы хэтте ыллаахтан 10 сылга дылы. Онтон дебиддестер бу Андрей Тарабыкин кэлэн олор. Дьэ хайта кэлбикити ансамбль Андрей? Тоҕус сыллаахха колледж культуры бүтэрбитим. Егор Светлана Нестроевтар кластерыгар эстрадное отделение. Устан эстрадаҕа аңын хайар кымыттара. Прослушиванием барых курдук. Бидде Светлана Александровна уоннан баран Туймаада кири хамаранды диир. Ты билбэтим, хадда милалар да инде курдук. Светлана Павловна киирбитим, кэпсэтии барбытан прослушивание барбытте. О, она ким колледж культуры Михаил Семенов, Василий Уолаттарым баллар был, эн уолаттар баллар. Кэлбитим уолаттарым баллар. Бастакы уолаттар баллар. Бастакы уолаттар, Миша барыта, Васек барыта, Александр Макаров барыта. Ол иһин хайдара эрэх тураханан дьүзі. Когда биг көрөмү Билер уолаттарым, биг көрөмү толаттарым диэн. диэн. Дьэ кинилэр бары биллэр ырыаһыттар бу ансамблга кэлбит уолаттар Сапалына бары улустан да төрүттээхтэр да. Одук буолла. Бары тыа оҕолоро буолла. Ону эн хайдах бу кинилэри барыларын түмэн бу холобура эһиги үксэ классика, оннотон композитордар, билэр композитордар, уонна музыканнар хулуйбут ырыаларын дьэ бу үрдээх үчүгэйдик толорор гына бу үрдүк таһымҥа толорор гына хайдах үөрдэх? По требованию государственного статуса оҕолор специальный үөрэхтээх буолуохтаахтар вокальный. Ол иһин була почти кыргыттар бары кэнники кыргыттар бары училище музыкальный кэнниттэн Высшую школу музыки вокальное отделение, артистский институт эмиэ вокальное отделениетен. Отон уолтарбын дьигинэн аҕыс оҕону бэйэм үөрэппитим. При Туймаде высшая школа музыки киирэн барар, күн аана барар кыахтар оҕолор кытта үөрэнэр. Үлэлииллэр балали. Они булана основной предметтер барты бэйэн гытаҕа демиран Босиков договор договор как бы экстренно курдук полузаочно, полуочно курдук. Он пришлось мне вести теорию, сольфеджио, гармония, анализ форм, общий фортепиано. Ансамблга дьоннор үөрэхтэрин бүтэрдэхтэрэ дии. Ол оҕолор билиэн бары заслуженный бу Лина Светлана Лаврова, Аида Иванова, Андрей Илья, Саша Шницка бары заслуженный буоллар. Бу Эдуард Баланов эмиэ. Кырдьык даҕаны Эдуард эн Андрей кентен эмиэ бу арыыччы кэнники хоос кэлбит туох дии плеяда. Икки тыһыынча түөккэ. Мин 2 тыһыынча үскэ эстрадаҕа үлэлии сылдьабын. Төбүрэхпин бүтэрэн бараммын аха. Иккис Эн нөмердээх эмиэ тугу бүтэрдэҕин дии? Иккис нөмердээх педучилище, музыкальное отделение. Бүтэрэбин, ол бүтэрэн бараммын театр эстрада үлэлии киирбиппит сразу. Онно бэйэбит ыллыыр уолаттардаах этим арба. Эмиэ түөрт буолан ыллыы сылдьыппыт. Туймаалар бааллар диэн билэбин. 2001 сыллаахха студенный дьоммун истэн. 2001 сыллаахха Туймаадан ансамбл концерттерге билет кыайан булбаппыт. Билет суох, харазы бүтэр. Таххаллар билеттери бүтэтэр. Оннуттан уҥа көр, хаҥас көр барыта Туймаадага дыыра аллаа дьэ. Киһи киэн туттар, үөрэр. Туймаадаҕа мин ыллыам дии санаан олох ханна да үөскээбэтэҕэ. Толкуйдаабат Толкуйдаабат да этим. 2000 ол үс сыллаах үлэлии сыртахпына уолаттарбыт чэ бу тыаҕа барар эппи кэргэннилэр ол тэҥҥэ үлэлиир уолаттарым эстрадаҕа сылдьан ол иһин бары тарҕаһан киирэн бардылар. Мин ота хаалан хааллым эстрадаҕа. Ону уолаттар этилэр. Туймаадан ансамблга Гаврил Николаевтара ровно Италияҕа барар, үөрэнэр игин бириэмэлэрэ быһалаах. Туймаадаттан барбыт үһү диэн буолла. Ону кастинг буолтара Туймаадаҕа ону мин тенор буолбатахпын. Гаврил тенор буолла. Бастыы голос. Мин алларааҥҥы баритон. Мин хата баритон ылыахтара диэн буолла. Инне гынан бара харыт тиийдэр. Кэлэн бараммын киириэх киирбэт дибитим арба. Икки нэдиэлэни быһа дибитим. Туймаада таһа. Таһыгар эргиир. Оны маннык тэһэнигин хим бир баттар дэһэнигин да. Киириэх курдук кэлэбин эч хасын баар кэлэ хаддин. Инник таха киирэ таха хаддин. Битин Серафима Эдэрбит даҕаны оҕобун даҕаны куттанабын даҕаны. Хас састахны? Инне дигина хүрбэ хүрбэлээҕин оҕолор. Хүрбэлээҕин эбитим. Халламмын киирбэппин онну кырыттым. Уһун да уһун да кырыттым диye. Ол тухары хата кими да булбакка дылар быһалаах. Да бидде де күсте ханаалынан бараммын. Туймаада киирдим. Оччолорго администратор Ольга Победовна. Биир дойдулааҕым. Горохова үлэлии сылдьар биир дойдулааҕым. Киирдэ ким диэҥҥин Эдуард Темин прослушивание манна буолар үһү. Онно кэллим диэтим. Онтон кэллэ Светлана Павловна ыҥырдылар, миин киллэрдилэр. Хараас ыйытта ханнык куоласкыный баритон. Ну, миэхэ тенор наада диэтэ дьиҥэр. Гынан баран чэ бачча кэлбиччэ истиэххэ диэтэҕэ. Онно мииттэн ыйыттан ханна үлэлиигин театр эстрада да диибин. Серафим Ксенофонтов диэн ырыаһыты билэҕин да диэтэ. Хоо билбэппин дии. Аны ол Серафим Ксенофонтов диэн уол оруобуна эн киириэҥ эрэ үс күн иннинэ кэлэн прослушкаламмыта диир. Кини тенор диир. Ону мин кинини ылбытым, но кэлэ илик диэтэ. Дьэ онтон ээ чэ мин санаатым өстө. Киирэ да иликпинэ үлэтэ суох хааллым баҕалаах. Ата киирбэт буоллум баҕалаах. Чэ онтон ону хайаата гынан барар киһим кэлбэтэ диэтэ. Ону бэйэтэ толкуйдуур олорон. Чэ мин Ильяны үөһээ таһаарар эппин ушниская ханнара бастыыр куоласпын дөбү толкуйдуу Мин ол барбар ха. Чэ уонна нота биэрдэ үс күн иһигэр үөрэтэ оҕус диэтэ. Бу ноталары онно көрүөхпүт. Хатаан үөрэттэххэ ылыаҕым там хоох да хоох. Чэ мин ол ууга хаалгыт диэн ол үөрэтэн киирэн бардам. Онто үс күнүм ааста, дөбү иһин үөрэттим. Билэр курдуккун. Серафим тиийэн кэллэ. Эмиэ үлэтэ суох хааллым диэн. Дэ бүттүм быһалаах. Киирдэ, дэ, кэс, о, хайдах гынабын диэтэ чоҕуна. Кэллэ, аны, чэ, онно түөттэр эрэ булла буолатта. Булааннан наар түөттэр эрэ. Гаврил Николаев, Ушнинскай, Андрей, Илья дьалла. Чэ, онтон токкуйдаан баран, эчэ бэһиэҥҥитин боруобалаан көрүөххэ диэн. Бэһиэ буолуо. Оннук гынан бэһиэ буола түстүбүт. Онтон ыла бу үлэлээн кэлдэхпит дьол биэс буола. Тоҕус буолуохпут үлэлээтибит. Билигин тоҕус. Серафим кэлбитэ эмиэ биир туох вопрос. История. История. Срочно тенор надо. Күһүн арай үлөтөр тахарбытыгар Гаврил Николаевы театрга барар ылабыт диэбиттэр. На Италия туохха барар курсы повышения стажировка. Аны хантан тенор булабыт диэн Алеша звониканным. Алексей Васильевич Егоровка. Оны бир Серафим диэн уол баар этэ, эдэр уол, 18-таах, тыаҕа сылдьар Амма уола диэтэ. Ону аҕатын телефонун биэрдэ, аҕата куоракка бар. Аҕатыттан мааматын телефонун ыллым. Мааматыттан үлэтэ иһин телефонун ыллым. Биир күн барыта. Оттон маамата туох диэн тыаҕа барда ханна эрэ диэн. Аны ол телефонун ыллым. Алта иргэ звоннаамын ол же күн уолу буллум, оны хассын кэл диэтим. Кэлбитэ. Серафим ынырык талааннаах, улахан диапазоннаах, бэйэтэ музыкант быһытан бэйэтэ айар, фонограмма оҥорор. Хин биһиэхэ кэлэ бара хин хин онтон тахалыллет. Халгы Николай тиийэн кэлбитиҥ дии тахасыллаахха ти? Иккитинчи уон сыллаахха. Чол инне кырдык кэпсиэм. Иккитинчи сыллаахха мин бэйэм омор өттөр төрүттээхпин. Туймаадан ансамбл кэллэ диэн буолла. Уолаттар составтара. Аха, ол курдук Александр Ушницкий, Андрей Тарабукин, Илья Николаев, Гаврил Николаев буолан кэллилэр. Төрдүөн. Олус диэн үчүгэй концерт көрдүлэр. Үрдүк таһымнаахтык. Ол онтон мин бу сахалыы ансамбл толорутугар ырыаны сөбүлээтим диэхпин сөп. Аха, онтон били ийэм бэйэтэ клуб клубка культураҕа сыһыаннаах буолан кулиса кэннигэр бардыбыт. Уолаттар гримеркаларыгар киирдибит. Уолаттар сынньана олороллор. Ону ийэм этэр. Бу уол эһи курдук ыллыыр ээ. Хайыгытый диэн ону Илья Николаев этэрэ маннык кулгаахпар баар. Отулааттаҕына биһиэхэ кэлиэ буоллаҕа дии диэбитэ. Эп, онно диэн. Онтон чэ ол иккитинчи сыллаахха, иккитинчи уон сыллаахха төрдүс курска үөрэнэ сылдьаммын арай объявление ааҕабын. Мин эмиэ музыкальное отделение үөрэммитим, педагогическая колледжка. Мужской составка кастинг биллэриллэр диэн. Ону чэ, чем черт не шутит диэн мин бардым. Хотя бы туймаадылар хайдах олороллорун, ханнык зданияҕа баалларын, хайдах туох буола Билсэр билсиэххэ диэн. Хас саастааххыный? Онно сүүрбэлээхпин. Сүүрбэлээхпин төрдүс курска үөрэнэ сылдьабын. Слава хоһугар киирдибит. Онно Лина Николаевна олорор. Дугдугнаабакка киирдинни? Тута киирдин дуу, эбэтэр эргиэ ырыттын дуу? Ох, эдик курдук эргийбэтэҕим мин. Сразу олох напрямую нотабын дьэтийэбин өссө. Онно буолла Кирилл Герасимов Сардаан Сибэккилаабытым, уонна Осоли Медин Неаполитанская арена. Ону Наталья Викторовна фортепиано олорор. Ону Слава Павловна биле. Осоли Меди бэйэтэ бэйэтэ үрдүк ырыа буолла дьоно. Ыллаан иһэбин, онтон тональнаһын үрдэт диэн иһэр Слава Павловна. Үрдэтэн, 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 үрдэтэн олох кэнники олох часкыйан киирэн барбыт. Онтон Тэ били туох кастиннарга тәчилер. Хайан даҕаны эйиэхэ звоннуохпут диэччилэр де. Ле аа ладно. Оннук эбит диэн аатым те уже киирбэтим. Арааһа диэн улуттар быһа диэн. Үттэ ол курдук те үөрэнэ хартахпын арай звоннуллар. Эти хаспанан бара? Неделяннан иим Аха, звоннуллар. Срочно кэлэҕус, документаргын ыл, полставки лабыт диэтилэр. Ол же күн онно гастролга барбыппыт. Бу Лина Акимова, Саргылана Бугулова уонна Светлана Лаврова буолан Мин уонна Федоров Родион диэн уол киирээдибит. Онно Покровскайга ол же күн УАЗикпытыгар олордубут да бардыбыт. Все. Эн репертуарга киирэ оҕустум. Бастаан сольнайдан бастаан. Онтон уже сыйа-баайа уолаттар бастаан били туох эдэр состав курдук оҥорбута Слава Павловна, трио. Онтон уже сыл буолан бар основной составка киирбитим уонна сразу же бу уолаттары кытта, улахан уолаттары кытта мирныйга айнаабыт. Тити курдук эһиги бу ансамблга киирэн баран биллэр ырыаһыт буолбут дьон буллаххыт. Оннук бөҕө буллаат. Оттон көрөөччүлэр билэн турар билигин олох күүтэн олорор булуктахтар хайаххахан бу Гаврил Николаев туһунан кэпсиэх кэпсииллэрэ буолла диэн Гаврил Николаев эмиэ Туймаада ансамблыгар кэлэн баран бу биллэр-көстөр саха норуота таптырыата буолбута дии Светлана Павловна. Кэпсээрэ баҕас хайдах кэлбитэ Гаврил? Кири Туймаадаҕа кэлэн иэнэ ырылоруят буолбута дии. Той хайаҕа. Той хайаҕа диэн уже. Бэйэтэ солист быһыытынан. Уонна училищеҕа үөрэнэ сылдьар вокальнайга, иккис курска үөрэнэ сылдьар этэ. Правда үөрэҕин быраҕаары сылдьар этэ. Онто мин кинини восстановить гынным училищеҕа. Онтон буоллаҕына этэр үрдүк үөрэх уола үөрэниэм этэ диэтэ. Кини миэхэ өйдөбүтэ. Аны сразу бочка такытына уолтары. Эн Ганя, оччо Гаврилта халтааҥҥын ол Халтаан үрдүк үөрэххэ да да. Үрдүк үөрэх арыйбыт эбиккини бэйэн ансамбль иһинэн. Оннук курдук буолан таххара киирэн бардым. Теорияҕа экзамены бииргэ олорон, тугун барытын бииргэ олорон оҥорбутум. Училищеҕа восстанови гынар бараха. Ону мин бэйэм учуутал буоллаам дии. Үрдүк өрө ити үөрэнэбит диэбитигэр мин били хас да уолу кытта кыргыттарбыт холбоон сразу кыргыттары второй курска, уолтары первый курска ылаттардым в школе музыки. Онон онну үөрэнэ сылдьан үһүс курстан үөрэнэ сылдьан барбыта. Итэ бүтэрбэтэҕэ. Ити Ильялыын, Андрейдыын, Ушницкайдыын түөрт буолан үөрэммиттэр. Да билигин бары артыыстар бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Уонна билиҥҥи эдэр оҕолор уолтар былырын проект хоруйаммын платное словоҕа диэн түөрт уол первый курска киирбиттэр били иккис курс буоллулар. Гаврил Николаевтыын мин дуэтынан аан бастакы бу кыыс уол диэн дуэтын биһиги саҕалаабыппыт ансамблга. Ону репертуарбыт элбээн биһиги таптал аптаах хонуутугар диэн концерт оҥорбуппут. Бу Саха Республикатын түүлээх артыыһа Матрена Корнилова режиссердаан ансамбль барыта кыттан Саха театрыгар биһиги наһаа концерт оҥорбуппут. Театрализованный этэ. Үҥкүүлүүллэр, хайыыллар, биһиги үҥкүүлүүбүт. Туохтан эрэ мама Марияны кытары дуэттаабыт. Уолбутун туохту түргэн эрэнин мээнэ ыллаабат этэ оччолорго. Оны мин кытта түргэн эрэнин кытары ыллаата итальянскайды. Оны goodbye my love goodbye. Дуэт тоҕотун оҥордубут. Сахалыы миэх тапталаптаах хонуутугар диэн полный дуэттаатыбыт онно. Наһаа үчүгэй. Ону билиҥҥэ дьиэр ханыыллар ансамбл артыыстара наһаа үчүгэй концерт буолбута диэн. Уонна ол концербытынан ол кэнниттэн биһи Муомаҕа гастролу барбыппыт. Бу Коля ол концерга оҕо сылдьан сылдьыбыт. Уонна мин аудио альбоммун аны ылбыт уонна миигиттэн автограф ылбыт үһү Муомаҕа сылдьан. Билиҥҥээҥи дылы баар. Муомаҕа биһи наһаа үчүгэй концертаабыппыт. Туох дьоннор концерт бүтэһигэр туран эрэ таһамыт. Уонна бары кэргэнниилэр дуо диэн ыйыталлар. Аа, кэргэнниилэр диэн оччол холбуу хатаабыттара аҕай. Аны Оо, киһиги олоҕу goodbye my love. Аха, бүтэһигэр оннук этэ. Наһаа үчүгэй ханыыбын Гаанньабын. Ганя уолтарга, конечно, ведущий прима солист была олох. Он вообще исиһиттэн айылҕа биэрбит талаана куолаһа кэрэтэрэ буолбатах тембрынан. Бу музыкальнаһа ынырык филиграннай тонкай техниката уонна бэйэтэ просто музыкант был изиһиттэн. Хатан оонньообот инструментга, биир инструментга оонньообот итте. Ол да барда куолаһынан. Хаба тарданылар иһиттин иһиттин да. Ол иһин бу Ганябытын мин один из самородков бу Якутии диэн билинэр. Биһи барынык билинэр этибит Ганябытын. Ганя барыта баар этим. Дьүһүнэ, көрүҥэ. Сүүс сылга биирдэ төрүүр киһи диэххэ. Чахчы таҥара биэрбит талааны киниэхэ баар этэ. Ырыа толорооччуларын сулустара бу ансамблтан элбэх киһи тахсыбыта, олор истэригэр ити Гаврил Николаев туһунан билигин кэпсэтэн аастыбыт. Онон бу билигин да кэлэн олорор бу артыыстар бары кулустар диэтэхпин арааһа ыспатым буолуо. Ол курдук Лина Акимова, Саргылана Бугулова бу ансамбль тэриллиэҕиттэн олох бу Туймаадаҕа олох бэриниилээхтик ыллыы сылдьар дьоннор буоллахтара дии. Уонна кырдьык даҕаны бу ансамбл визитнай диэн ол аата биллэр дьоно буолаллар буоллаҕа. Кинилэр көрдүлэр да ээ бу Туймаадалар диэн билэллэр буоллаҕа. Онтон салгыы бу Андрей Тарабукин, онтон Эдуард Баланов уонна Николай Роббек Николай Роббек манна кэлэн олороллор. Онно билэн турар кинилэр эмиэ бу Туймаада ырыаһыттара уонна бу эмиэ визитная карточка буоланнар чахчы даҕаны кинилэр хыанаа хаһан таххаллар хаһан ыллыыллар диэн олус күүтэллэр. Билигин биһиэхэ манна эдэр артыыс кэлэн олорор Айталина. Айталина Спиридонова эмиэ ураты куоластаах. Мин булаҕана Коля Робик кэнниттэн 2011 сыллаахха кэлбитим. Ол 2011 сылга эмиэ кастинг биллэрбиттэрэ. Миэстэ баар бу Туймаада ансамблга биһи музыкальный училищеҕа үөрэнэ сырыттахпытына олох биллэри ыйанан турар этэ. Ону кэлэн көрөөт даҕаны тым боруобалаан көрүөххэ диэн буолла. Бииргэ үөрэнэр кыыспын кытта Татьяна Алексееваны кытта тэҥҥэ барыаххайын диэн подружкалаһаммыт сүүрэн таҕыстыбыт чугас буоллаҕа дии. Киирдибит уонна эн киирэҕин да бастакынан мин киирэбин да эн киирэҕин да диэн бараммыт чэ мин киирэбин диэтим даҕаны киирэн хааллым хөп ол киирбитим даҕаны үчүгэй диэн хөп үчүгэйгэ диэххэ тоҕо диэтэр киирээппин кытта Светлана Павловна истэн көрөн ыллатан баран ылабын. диэтэ. Тута эппитэ. Аха, тута эппитэ. Онно соһуйан да хаалбытым, онно били бэлэм ансаамбылга кэлэр булаам дии. Бэйэтэ историялаах, бу сири-сибиири кэрийбит, бары биллэр артыыстар, олох хайдах мин киирэммин, хайдах бу улуу артыыстары кытта кэпсэтэбиний диэн бастакы вопрос миэхэ ол баар этэ. Ону булаана арай Светлана Павловна миигин кытта нууччалыы кэпсэтэр. Нууччалыы кэпсэттэҕин мен нууччалыы эппиэттиибин. Ону барытыгар нууччалыы кэпсэтэбит, онтон Светлана Павловна наһаа ыныртык соһуйда. Айта, эн сахалыы саҥарбаккын да бу. Ону Оһуох хаҥарабын слабаны хаҥарабын хахабын мен диэтим. Онно ахуу хатай диэтэ уже үлэҕэ ыллаҕа диэ ол кэнниттэн ара киирдэ. Аха биир ылы барыта сахалыы. Онон сахалыы хаҥараххын наада диэтэ. Ону мин хоо хахабын хахабын диэтим. Онтон ол курдук хасыр таҕас чааска кэлэммит миин кытта 2011 сыллаахха тэҥҥэ Мария Максимова, Туяра Попова, Татьяна Алексеева уонна мен мен буоламмыт 2011 сыллаахха киирбиппит. Ол иннинэ Елена Кононова Коляны кытта үлэҕэ киирбит этэ 2010 сыллаахха уже бааллар. Дьэ киирдибит даҕаны асыр да аҕыс чаастан партиябытын үөрэтэ кэлэбит. Аха, тоҕо диэтэр, тоҕо диэтэр, аха, тоҕо диэтэр уон чааска, аха, бу кыргыттары кытта биһиги кинилэри атахтаабакка диэххэ сөп бэлэм турар буолуохтаахпыт. Ол курдук ответственность ынырык үрдүк этэ. Дьэ, сырайбытын, харахпытын, туттарбытын, баттахпытын, хайдах сыанаҕа туттары-хаптары, сыанаҕа эрэ буолбатах, уопсанан дьон ортотугар эн хайдах туттан-хаптан сылдьыахтааххын барытын бу биһиэхэ Саргылаана уонна Лина үөрэппиттэрэ. Күн бүгүҥҥээҥи ылы үөрэтэллэр уонна уонна Светлана Павловна биһигини олох чочуйан бу хүрбэ хаастаах кыргыттары төһө да үөрэххэ үөрэммиппитин иһин биһиги бэлэм оһох дьон кэллэхпит дии. Аха, культураҕа туохха сыһыана, улахан сыһыана оһох дьон кэлбити оҥорон, чочуйан, тупсара сылдьар билигин даҕаны диэххэ. Айталида, оттон бу улахан коллективка киирэр уонна ыллыыр Самый главный отто ирдэбилэ. Тугу итиннээн, холобур ансамбл ырыаһыта буллаххына, эн бу солисткаин буолбатах буллаххына, хайдах буолуохтаах? Самый главный ирдэбилэ мен ханахпын да. Мен ханахпын оттон партияҕын тутаһаны булаа дии. Олох чуолкайдык аха ханна даҕаны туора-маары хаампаккаҕын эн бэйэҥ партияҕын чопчу ыллыктааххын Светлана Павловна наар биһиэхэ этэр. Эн бу партияҕын мээнэ нуота курдук ыллаама. Эйиэнэ олох бу сыалай ырыа бүтүн ырыаны ыллыы турар курдук сольнай ырыаҥ курдук ыллаа диир. Ону таһынан буллаҕына хайаан да кыргыттаргын истиэхтээххин биһи наһаа бэйбэ бүтэр тохтаахпыт дии Саргылааналы туробу мин эрээдэ буолиһин олох Саргылаанабын истэбин бэйбэбитин истиһэ-истиһэ көмөлөсүһэн ханна эрэ тым дохчахха хөбү поддержкалаан оннук ыллыыбыт. Айталина диэхин баарабын. Айталина үлэҕэ киирэҕиттэн полставки киирдэҕэ дии үөрэнэ сылдьар буола. Онтон артистскай институкка үөрэнэ киирбитэ, үрдүк үөрэҕилаары. Уонна биир да гастролу көтөппөккө диэбитэ. Бу она могла и не ехать было полставка дьэрки. Биир да оннук бэриннээхтик, оннук баҕаран туран. Уонна бу Айталина бэйэтэ эмиэ ис-иһиттэн айар идэлээх. Уонна бэйэтин сольнай репертуарыгар олох баҕаран туран кэҥэтэн үлэлиир бэйэтэ ырыа оҥотторон, фонограмма оҥотторон, клипка уһуллан, платье бо тиктэрэн, бу эдэр оҕолортон, кыргыттартан самай активнай диэххэ ити творческий өттүгэр. Ол иһин кинини наһаа убаастыыбын уонна поддержкалыыбын. Оттон дьэ күндү доҕоттор биллэн турар хас биирдии ырыа бу образ, бу бэйэтэ история уонна оттон биллэн турар хайдах чучуллара эмиэ бэйэтэ эмиэ туох буоллаа дии Кыалай олох диэххэ сөп. Туймаада ансамбл ырыа саха ырыатын фабриката диэтэхпинэ сыспатын буолуо дии саныыбын. Бу 35 сыл устата биһиги Светлана Павловнабыт үс сүүстэн тахса саха ырыатын тупсаран оҥордо. Ол саха ырыатын бу төрүтүн таһаар бастаан бу ырыа эрэ бар дии. Ырыаны талабыт биһиги, сөбүлүүбүт. Кини сөбүлүүр, биһи эмиэ сөбүлүөхтээхпит. Бу манна взаимосвязь да, творческая дии. Ол ырыаны талабыт. Кини ол ырыаны бу элбэх кулуска туохтаан бу тупсаран оҥоруохтаах. Дьиэтигэр дьэ түүннэри-күнүстэри ол ырыа бу ис хоһоонугар табыллар гына бу музыкально да аны барыбыт кыахпытын барытын кини билэрди ким хайдах куоластааҕын характеры тиийэ диэбиккэ дылы. Ол киниэхэ сөптөөх гына. Хорох ырыаны бу солисткаҕа анаан оҥорор. Бу, бу кини манна фразаны, бу куплеты кини солистыыр, онтон бу туох хайдар дии. Эбэтэр барыта маннык ансамблевай гына элбэх бу многоголосие дии, һыалай. Онон бу үс сүүстэн тахса ырыаны оҥордо Светлана Павловна. Бу сыллар усталарыгар наһаа элбэх ырыаны дии. Бу мелодия эрэ буолла дии, бу матыыптан дии. Ол ону үс сборник таарда, бу түөрт сборник даже дии. Песня Долина Туймаада диэн бар. Белые ночи. Ыллыр Туймаада. Ыллыр Туймаада бар, Белые ночи бар. Онна хаамай бастакы сборникпыт. Туймаада. Хаам бастакы. Ди. Онна аха Туймаада диэн этэ. Барыта нотнай. Ол нотатын бэйэтэ бэчээттэтин, бэйэтэ суруйан илиитинэн. Ди. Онон бу саха ырыатын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах диэн Ол нотнай сборниктары билин саха сиригэр барытыгар тарҕанна. Ансамбль бөҕө биһиги кэннибититтэн били тэрилиннэҕэ диэн. Вот да, наһаа үчүгэй. Бу үөскээн, аха, таҥас сап тигиллэн диэбиккэ бу дьэ биһини көрөн бу эталон буоллахпыт дьэ истээбэккэ эттэххэ дии. Онон сахабыт сиригэр наһаа элбэх ансамбль тэрилиннэ. Биһи баччааҥҥы дьиэри ыйыталлар ырыалары. Оннук ырыаҕыт туоҕун нуотатын ыытын диэн. Холобура, миэхэ үнүрүүн Чурапчыттан ыйыппыттар. Ол ырыаны холобура туох мин электронный почтаны ыйыппытым эмиэ. Оннук көрдүллэр. Уонна ол сборниктарбыт ол саха сиригэр барыта тэнийдэхтэр дии. Онон кинилэр ыллыыллар холобура. Онон үтүө холобур буолар. Бу Светлана Павловна саха ырыатын сайдыытыгар улахан кылааттаах диэн. Дьикидьик оннук ансамбль стихилерин туһунан билигин Хайаан даҕаны ахтан ааһыаххына дии саныыр. Хаамай улахан ситиһиилэр ханныктар Истапална? Ну, бастакынан 2 сыллаахха Исаак Дунаевскай 100 сыллаах гараннанан международный конкурс диэн Москва буолбута. Онно биһи лауреат буолбуппут кыргыттар ансамбльлара. Уонна «Звезды Родины моей» диэн Россия үрдүгэр биллэр ведущай солистар Иосиф Кобзон, Наня Брегвадзе, Кварцители, Долина өлбөх ырыһыттаргыта бииргэ бу Кремлевскай дворецка таханылаабыппыт. Ол биһиэхэ дьигинэн хас инник кыттыы, концерт кыттыы, хас инник конкурс кыттыы ансамбль таһымын таһаарар, үһэ таһаарар буоллаҕа Культуратын, ответственное расширение. Специально конкурска билэннэригэр бу да уолта барбытар, билэннэрбитер уже ответственность улаатар буоллаҕа дии. Онтон кэнники хитиһилэр бу уолтар кэннэр Грузия уонна Татарстан. Онтон пандемия берете ханна барбакка өр туйлар тут. Бу билин бу 8 ноября Международный дом музыки диэҥҥэ бэйэбит 35 сыллаах юбилейбытын гаранан уонна сүүс республика 100 сылыранан улахан концерт оҥордубут. Уонна дьыбылааҥҥыт бу олох отор ими концерт көрдөрөр 8 декабря театр оперы балета бу юбилейный концерт Москва көрдөрбүппүтүн кыратык кэҥэтэн, кыратык уларытан таһаарыахтаахпыт. Онно эмиэ эмиэ икки отделение курдук, эмиэ бастакы бэйэбит таптыырбытынан театрализованный оҥоробут, иккиһэ буоллаҕына уже чисто концертный вариант. Ирмада ансамбл бу саха сирин именно ансамбл дьэ мин достояниета диэн Оннуттан бу билигин эттибит 35 сыл дьэ. Бу тоҕо Туймаада ансамбл оннук буолбут дии була бастан туран аатыгар сытар диэн Туймаада аата буккочо аата киэҥник улахан сүдү ааттаах ону хүктэҕэ ди онно оннук же бу ансамбл эппиэттии иһдьэр иккиһинэн Светлана Павловна именно обработкаларга ырыанан таҥан таһара оҥорон таһарарыгар бу кини эмиэ улахан кылаат бу маннык суох хака эригэр суох биир даҕаны оҥоһуллар обработка онон бу именно бу ансамбл саха элбэх куоласка хайытан тарҕатааһыны бу Туймаада ансамбллара оҥоро сылдьар. Профессиональный уровеньга дьаһаныыбын. Оннуттан үсүһүнэн мин баҕа санаам диэн бу эттибит быйыл 35 сылынар буоллаҕына бу ансамблы харыстаан илдьэ сылдьан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иннин дьикки бар 5 сыла 15 сыла көлүөнэттэн көлүөнэҕэ харыстаан илдьэ хааллахпытына мин саныахпар биһи бу туохпут ол дьаһаныым улахан ситиһиибит саха дьоно хаха хирэ хаха дьоно ол буолуо этэ дьаһаныым. Туймаада ансаамбыл саха норуотун тапталлаах ансаамбыла кырдьык даҕаны үгүс элбэх бу биһиги киэҥ республикабытыгар элбэх ансаамбылы тэрийиигэ бэйэтэ саҕахтары арыйан уонна эппиттэрин курдук кырдьык даҕаны инники сайдыыга бу санаа уонна буллаҕына баҕа санаа саҕан илдьэһэддьэр бу ансаамбылбыт өссө да сайда турдун уонна өссө даҕаны биһигини үөрдэ турдун уонна өссө даҕаны олус талааннаах уонна таптыыр ырыаһыттарбытын иитэн таһаара турдун диэн 35 сыл биэһэн буоллун биэһэн сыл хэттэ он буоллун алгыы 100 сыл буоллун диэммит баҕаран тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт уонна кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.